tournez vers le Seigneur, notre Créateur, et considérez ensemble son identité et ses œuvres. Seigneur notre Dieu, tu es commencement et fin. Tu es éternel. De quel nom pouvons-nous t'invoquer? Quel nom n'est pas trop petit pour contenir pleinement ton identité? Tu dépasses tout nom. Tu es le Dieu vivant. Chaque nouveau matin qui se lève est une œuvre sortie entre tes mains. Tu insuffles la vie. Ton souffle anime le monde. Émerveillé, l'homme est conduit à faire silence devant les traces de ta présence. Tu règnes. Tu règnes dans les cieux, tu règnes sur la terre. Aucun cheveu ne tombe de la tête d'un de tes enfants sans que tu ne le saches. Tu es le maître de toutes choses, des plus grandes et des plus petites. Nous te louons et te rendons grâce. Oui, rendons grâce à l'Éternel, car il est bon. Éternel est son amour. Voici le jour que fit l'Éternel. Qu'il soit pour nous jour de fête et de joie. Chantez à l'Éternel un chant nouveau, car il fait des merveilles. L'Éternel révèle sa justice aux nations. Il fait rappeler sa fidélité, son amour en faveur de ses enfants. Acclamez l'Éternel, terre entière. Sonnez, chantez, jouez. Que résonne la mer et sa richesse, le monde et tous ses habitants. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes chantent leur joie à la fin.